Santil Hu. Li xjolomil li qatzolb'al chiru li kutan a'in naxye laj Moisés jun aj k'amol b'e li naxsantob'resi chaq rib'. Ut xqab'i chaq chirix li xyu'am jun li winq, a' laj Enok, li kib'eek rochb'een li Qaawa' Dios chiru 500 chihab', toj reetal naq kik'ame'k xb'aan li Qaawa' Dios aran sa' li choxa. Ab'anan wank jun chik li winq, ut li winq a'in nawb'il ru xb'aan naq junelik kixsik' li Qaawa' Dios sa' chixjunileb' li hoonal naq naxtaw junaq li ra, naq naxtaw junaq li ch'a'ajkilal, malaj sa' chixjunileb' li hoonal. Ut a'an li qawa' Moisés. Li Santil Hu naxye chirix li qawa' Moisés naq a'an chan kiril ru li Qaawa' Dios. Neke'xka'ya rib'eb' naq neke'aatinak rochb'een li Qaawa' Dios. Ut arin tana naqataw li muqmukil na'leb' li kiroksi li qawa' Moisés naq li kixtaw ajwi' li kik'anjelak cho'q re sa' xb'aanunkil li xk'anjel sa' xb'een a ruuchich'och' a'in, xsik'b'al li Qaawa' Dios junelik. Yalaq k'oxla laa'at chan raj ru seeraq'ik rochb'een li Qaawa' Dios ut tatruuq raj rab'inkil li xyaab' xkux li Qaawa'? Us ta li xtenamit, li tenamit Israel, ink'a' kiraj aatinak rik'in li Qaawa' Dios, kixpatz' re laj Moisés, Laa'at aatinan rik'in li Qaawa' Dios ut yal taanumsi qe li esilal li naxtaqla chaq li Qaawa' Dios, xb'aan naq ink'a' ke'raj aatinak rik'in li Qaawa' Dios. Ab'anan, ajwi' li Qaawa' Dios li kikawresink re laj Moisés re xb'aanunkil lix k'anjel a'in, b'ar Ma nanaq sa' aach'ool naq laj Moisés kiril jun toon li k'ix li yo xxamlel, ab'anan ink'a' naraqe'k chi k'atk, chan. Laj Moisés kiraj xnawb'al k'aru a'an, ut naq kinach'ok wan wi' li k'ix a'in li yo xxamlel, li Qaawa' kiraatina ut kixye re naq chirisihaq li xperxaab' li wank chi roq, xb'aan naq li na'ajej b'arwi' wank a'an sant. A'in kixb'aanu chaq sa' li tzuul Sinaí. B'arwi' naab'al sut li Qaawa' kiraatina chaq laj k'anjel chiru. Us ta sa' li Santil Hu naqataw naab'aleb' chik li hoonal b'arwi' laj Moisés kitijok chiru li Qaawa' Yos, ab'anan naqak'e reetal naq laj Moisés kixnumsi naab'aleb' chaq li kutan, naab'aleb' li hoonal re li xyu'am chi aatinak rik'in li Qaawa' Yos. A' yaal ma tijok, ma tz'aamank chirixeb' ajwi' li xtenamit. Wiib' sut li qawa' Moisés kitz'aamank chirixeb' wiib'eb' li poyanam ut yookin chi aatinak chirix eb' li rasb'ejil chaq laj Moisés, li xMaria li ranab' ut laj Aarón. Sa' li hu Éxodo capítulo 32 ut Deuteronomio capítulo 9, 20, Naq wank chaq laj Moisés sa' li tzuul chi xk'ulb'al chaq li xchaq'rab' li Qaawa' Yos li kik'ehe'k re sa' wiib' chi perpo'kil pek, naq kisuq'i chaq kixtaweb' li tenamit chi maakob'. Ke'xpak' jun li wakax li ke'xk'ab'a'i xyoseb'. Ink'a' kiwulak chiru laj Moisés naq kiril a'in. Kixjor eb' li wiib' chi perpo'kil pek b'arwi' tz'iib'anb'ileb' eb' li xlajeeb' chi aatin malaj li lajeeb' chi chaq'rab' li Qaawa' Yos. Xb'aan li xjosq'il, ink'a' kixkuy rilb'al. Toje'aq raj ajwi' xe'xk'ojob' jun li sumwank li tenamit a'in rik'in li Qaawa' Dios, ut anaqwan ak xe'xq'et chik anan li xchaq'rab' li Qaawa' Dios rik'in li maa'usilal li ke'xb'aanu a'in sa' xloq'oninkil li wakax a'in li ke'xwaklesi. Ab'anan, laj Aarón li ras laj Moisés A'an li kiyiib'ank re, a'an li kipak'ok re, a'an li kitenok re rik'in oor li wakax a'in, ut a'an li nim tz'aqal li xmaak chiru chixjunileb' li tenamit. Ab'anan, li qawa' Moisés kitz'aamank chirix li ras, ut li Qaawa' Yos kixkuy xmaak. Jo'kan ajwi' laj Aarón, laj Aarón kixyot' ajwi' li xch'ool, kixxooto li xmaak chiru li Qaawa' Yos, ut kikuye'k li xmaak. Ab'an a' li qawa' Moisés a'an li kitz'aamank, ki'elajink chiru li Qaawa' Yos chirix li ras. Xka'sutil a' chik li ranab'. A'in naqataw sa' li hu Números capítulo 12 versículo 13. Ke'aatinak ke'xwech' rix laj Moisés, xkab'ichaleb' li ranab' ut li ras laj Moisés. Sa' xk'ab'a' a'in li Qaawa' Yos kijosq'o ajwi' ut kixk'e li saqlep chirix lix María. Ut jun sut wi' chik laj Moisés kitz'aamank chiru li Qaawa' Yos chirix li ranab' re naq taak'iraaq. Ab'anan, sa' xk'ab'a' li tz'aamank li elajink li kixb'aanu li qawa' Moisés chirix li ranab', li Qaawa' Yos kixkuy li xmaak ut kixk'irtasi ajwi' lix María. Li tz'aqal nasach qach'ool xk'eeb'al reetal arin a'an naq a' ajwi' li qawa' Moisés li kiraj toch'e'k xb'aaneb' eb' li ras ut a'an ajwi' li kitz'aamank chirixeb' chiru li Qaawa' Dios re naq te'tenq'aaq ut te'kuye'q lix maak. Ut jo'ka'an kixb'aanu li Qaawa' Dios. Laj Moises kixk'ut lix kub'sinkil lix wankilal chiru li Qaawa'. Wi raj q'etq'et chaq lix ch'ool, maak'a' raj kirajeb' wi' li ras ut li ranab', kixkanab'eb' raj chi sache'k jo' naq kiraj li Qaawa' Dios rik'ineb'. Ab'anan kixkuy xmaak li ras Kixkuy xmaak li ranab', jun li na'leb' li naxk'ut chiqu anaqwan naq li Qaawa' Dios naxkuy li qamaak laa'o ut k'a'ut naq ink'a' taqakuy xmaakeb' ajwi' li qas li qiitz'in? Li Qaawa' Dios q'axal nim ajwi' lix kuyum ut naxkuy li qamaak, ab'an wi laa'o naqatz'aama chiru lix kuyb'al ut lix sachb'al li qamaak. Rik'in li resilal lix yu'am li qawa' Moises, xkub'sinkil li qawankilal, xtenq'ankileb' chik li juntesal, nach'ok rik'in li Qaawa' Dios, xsik'b'al li Qaawa' Dios rajlal, a' yaal li k'a'ru li yooko chixnumsinkil. A'an li muqmuukil ru na'leb' li kixtaw li qawa' Moises, ab'anan wan cho'q aawe ut cho'q we toj anaqwan ajwi', ka'ajwi' naq aajel ru naq taqasik'. Li Dios chosob'tesinq aawe toj sa' jun chik li qak'anjel.